a jorao belai belai kena sungnam. Fiaba jung Kristan hunjaknai rokbo a jorao jung sungsar bai, a sungsarni tongmung bai, sungsarni samung bai, a sungsarni borok wansukmani haino chini bukhao belai kena koplung ungruk ngoi tongo. Aboni bagui jung jotoni thani no responsibility tongo. A kaitor gothang kok thaini a hamjak mano tui kha kosomoi tongnani. A kaitor ni khairok mano tui kha kosomoi tongnani. A tong thogyani jorao chini bukha bisingo